Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Илашьцеит аибахьы, аха амҩақәа срықәуп. Иҭынчроуп сқалақь аҿ, сара схәыцрақәа срыцуп. Уара узы аҳәа сҳәарц исҭахуп са сгәаныла, избанзар уаныҟам, ак абом сара сыла. Ари ахәылԥаз сныжьны умцан, аилыҵра исызхгом, уара уда сынхар исҭахӡам, са сымра илашаӡом. Са сгәы хаа, са сҿы иаанхоит, сылаӷырӡ сарбаӡоит, ари ашәа усгәаланаршәоит, са сҿы ушыҟам исзанахоит. Са сгәырҩа исызхгом, сара ҭынчрала сыцом, ушыҟам ихьазом, уара уда исылшом. Аамҭа ихынҳәӡом, аха нытәакгьы иааиӡом. Иудыруаз ахаан иҳабжьаз исызхашҭӡом. Ари ахәылԥаз сныжьны умцан, аилыҵра исызхгом, уара уда сынхар исҭахӡам, са сымра илашаӡом. Са сгәы хаа, са сҿы иаанхоит, сылаӷырӡ сарбаӡоит, ари ашәа усгәаланаршәоит, са сҿы ушыҟам исзанахоит. Аха зегьы избалахьеит, сара сгәырҩа сагоит, иаанымгыло аамҭа цоит, схәыцрақәа ушҟа сыргоит. Са сгәы хаа, са сҿы иаанхоит, сылаӷырӡ сарбаӡоит, ари ашәа усгәаланаршәоит, са сҿы ушыҟам исзанахоит. Акыр шықәсқәа раԥхьа еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Шамиль Ԥлиа анкьа Қырҭтәыла арегион Кахеҭиаҿы аԥсуа амсҭцәа Шервашиӡе адгьылқәа шрымаз иҳәеит. Ақырҭуа-аԥсуа аизыҟазаашьақәа ринститут анапхгаҩы Зураб Шенгелиа арҭ адыррақәа ихы иархәаны аԥсуа ҭауадцәа рыдгьылқәа рыԥшаара далагеит. Ҵыԥх Кахеҭиа ашҟа идәықәырҵаз аекспедициа алахәыҩцәа ақыҭа Кардинахиа аҿы 18-тәи ашәышықәса инаркны аԥсуаа ҭауадцәа ахьынхоз аҭыԥқәа рбеит. Урҭ рҭоурых здыруаз аҭыԥантәи анхаҩцәагьы ыҟоуп. иҟоуп. Аҭоурыхҭҵааҩцәа рҳәашьала, усҟан ахьԥшымра змаз Кахеҭиа анапхгараҿы аԥсуа ҭауадцәа амч ду рыман. Урҭ аполитикатәи аекономикатәи арҿиара иалахәын. 19-тәи ашәышықәсазы изныкымкәа аибашьра иҭагылаз арегион бжеиҳарала аԥсуа ҭауадцәа рымчқәа рыла ихьчан. Акоммунистцәа раан арҭ аҭыԥқәа рҿы акымкәа ахыбрақәа ҿыцқәа дыргылеит. Акыр шықәсқәа рыҩныҵҟа ара хылаԥшрада иаанхаз ахәыҷқәа рыҩны аус ауан. Акоммунистцәа раамышьҭахь аԥсуа ҭауадцәа рыдгьылқәа урҭ рхылҵцәа идырхынҳәит. Абхазиа зыжәлоу Шервашиӡаа рхылҵцәа уажәы Қарҭ инхоит, аха Кахеҭиа иҟоу рыдгьылқәа баша ибжьаӡырц рҭахым. Арҭ амшқәа рзы Нико иԥа Ираклии Абхазиеи арҭ ажәытәтә аԥсуаа дгьылқәа ҳдырбарц азы ақыҭа Гарданахиа ахь иҳаԥхьеит. Уа иаҳбаз зегьы уамашәа иубаратәы иҟоуп. Ақыҭа уаналалоҵәҟьа амҩа зегьы аҿы кипарисқәа еиҭаҳауп. Аҭыԥантәи анхаҩцәа рҳәашьала, Қырҭтәыла зегьы аҿы ари еиԥш акипарисқәа рыла ирԥшӡаз аҭыԥ ыҟам. Арҭ 200 шықәса раԥхьа аԥсуаа ҭауадцәа еиҭарҳаз аҵлақәа кьысрак рымамкәа уажәгьы игылоуп. Ауаа ишырҳәо еиԥш, арҭ аҵлақәа аԥсуаа ҭауадцәа рсимвол еиԥш ихьчоуп. Аха аҭыԥ ахь ҳанхала, улахь еиқәызхша асахьа ҳбеит. Уамакала иԥшӡоу аҭыԥқәа бжеиҳарала еихабгоу акоммунистцәа идыргылаз ахыбрақәа рыла иҭәуп. Аҭауадцәа ажәытәтә рыҩны ԥшәымада игылоуп. Иахьа арҭ адгьылқәа зтәу Нико Абхазиа, ҳәарада, ихатә планқәа имоуп, аха арҭ аҭыԥқәа реиҭашьақәыргыларазы аԥара ду аҭахуп. Ҳаҭыр зқәу Нико аҭауадцәа рыҩны зеиԥшразҵәҟьа иахьану акымкәа асахьақәа изаанхеит. Арҭ асахьақәа рыла аҩны хада еиҭашьақәиргыларц иҭахуп. Наҟ-наҟ ара амузеи аартрагьы даргәаҟуеит. Иахьа Абхаз ирҭаацәараҿы, Кахеҭиаҿы аԥсуа ҭауадцәа рыԥсҭазаашьа аазырԥшуа ажәытә документқәа рацәаны иҟоуп. Урҭ зегьы ихы иархәаны арҭ аҭыԥқәа рҿы атуристтә комплекси амузеи ааиртыр иҭахуп. Нико иҳәашьала, адунеи зегьы идирбароуп Шервашиӡаа Қырҭтәылаҿы мацара акәымкәа, Кавказ зегьы аҿы амчра ду шрымаз. Ҳәарада, арҭ апланқәа цәгьам, аха урҭ рынагӡаразы иаҭаху рацәоуп. Ишеилаҳкааз ала, уажәы аҳәынҭқарра аҭауадцәа рыдгьылқәа ахьырԥсарра астатус ианаҭар аҭахуп. Уи ада аҭыԥантәи анапхгарагьы ари аус бзиахь ахатә алагара ҟанаҵар аҭахуп. Жәакала иуҳәозар, аԥсуа аҭауадцәа рыдгьылқәа ирхылаԥшырц рыӡбеит. Ижәдыруеи, ԥыҭраамҭак ашьҭахь адунеи зегьы аҟынтә Қырҭтәыла иаауа атуристцәа ҳазхылҵыз ауаа дуқәа рҭоурых еилыркаар ҟалап. Аџьа қьаф иуеит, избанзар, ичланы ираӷәӷәахьеит. Аџьа қьаф иуеит, избанзар, узда-ҩызда дынхеит. Аџьа қьаф иуеит мзызла, Гана хлеба дыргеит. Аџьа қьаф иуар мзызла, иԥаҵақәагь ҩыжлеит. Аџьа қьаф иуеит ибоуп, ла. Аџьа қьаф иуеит рыб, ла. Аџьа қьаф иуеит соула, даҽа хлебла қьаф иуеит. Аџьа қьаф иуеит брейкла. Аџьа қьаф иуеит бола. Аџьа қьаф иуеит чеикла. Даҽа жәыкла қьаф иуеит. Аџьа абас ақьаф иуеит. Ари абас ақьаф иуеит. Ҽаџьа абас ақьаф иуеит. Даҽаџьгьы ақьаф иуеит. Аӡә дыҷкәын ахушьа иҳирбар иҭахуп. Аӡәы иԥсы хшоушьа ицәаӡәгьы иркуп. Аџьа қьаф иуеит амшын ахь, ацәқьырԥақәа ҭхырҩоит. Аџьа қьаф иуеит ашьхаҿ, асы далаҳауеит. Аџь абас ақьаф иуеит, ари абас ақьаф иуеит, уахәаԥшьаз ақьаф иуеит, абас ақьаф иуеит, аџь абас ақьаф иуеит, Ари еснагь ақьаф иуеит. Уахәаԥшьаз ақьаф иуеит. Ҳа, абас ақьаф иуеит. Аӡә абас ақьаф иуеит. Ари абас ақьаф иуеит. Уахәаԥшьаз ақьаф иуеит. Ҳа, абас ақьаф иуеит. Аӡә абас ақьаф иуеит. Ари абас ақьаф иуеит. Уахәаԥшьаз ақьаф иуеит. Ҳа, абас ақьаф иуеит. Аӡә абас ақьаф иуеит. Ари абас ақьаф иуеит. Уахәаԥшьаз ақьаф иуеит. Ҳа, абас ақьаф иуеит. Аӡә абас ақьаф иуеит. Ари абас ақьаф иуеит. Уахәаԥшьаз ақьаф иуеит. Ҳа, абас ақьаф иуеит. Абас ақьаф иуеит. Ари абас ақьаф иуеит. Уахәаԥшьаз ақьаф иуеит. Ҳа, абас ақьаф иуеит. Амедицина. Аҳәса ԥшӡақәа рыҟазаара ахацәа рзы аҵарауаа анаукатә ҵаҵӷәы азырԥшаауа иалагеит. Урҭ ирылшеит амза зеилкаара, аҳәса хазынақәа, аҳәса лымкаахқәа ахацәа рҿы иаҳа аԥыжәара зрымоу. Аԥшӡақәа, агәыҳәԥы ҳаракқәа змоу, зӡарақәа хышәашәа иҟақәоу, ирымазаап иаҳараку арепродуктивтә потенциал, даҽакала уҳәозар, урҭ ирацәаны иаамҭаны ахшараура рылшозаап. Абиологцәа акрааҵуеит ишьақәдырӷәӷәоижьҭеи аԥшӡара идеалқәа ус баша ишцәырымҵыз, уи иабзоураны ауаа дара рпартниорцәа алырхуан, иаҳа згәы бзиоу иӷьацараны иҟақәаз. Акьанџьа Барбигьы аҳәса рыԥшӡара иасимволны иамоуп абиологиатә ҵаҵӷәы ҳәа азгәеиҭоит аҭҵаарақәа рнапхгаҩы Гражина Иасенска, Иагеллонтәи ауниверситет аусуҩ, ақалақь Краковынтәи. Аҵарауаа Польшатәи, Американтә, Норвегиантә ирыӡбеит еилыркаарц иҟоу иҟаму аидҳәалара афизикатә уаа рҟазшьақәеи урҭ ирацәаны рыхшарауреи. Убри иазкны урҭ аҵарауаа иргеит алеижьақәа рыхкы 119-ҩык Польшатәи аҳәсақәа 24 шықәса инаркны 37 шықәсанӡа зхыҵуаз рҟынтәи аменструалтә цикл аамҭазы. Нас иршәеит уа иалаз ҩ-гормонк, естрадиоли прогестерони. Аҳәсақәа иахьатәи аамҭа излаҵанакуа ала, аидеалтә фигурақәа змаз естрадиол уи аԥҳәыс лцәа лтәымкәа аҟалара иацхраауеит. Рлеижьақәа рҿы 26-37 рыла еиҳаны ирылан егьырҭ аҳәсақәа раасҭа. Абри ала еилкаахеит аӡӷабцәа зоура кахәхәа иҟоу, насгьы згәыԥҳәқәа дуны иҟоу хынтә рыла еиҳаны ашанс рымоуп амгәа духаразы уи иаҵанакуа амшқәа раан. даҿаԥшын, ицәгьоу аӡӷабцәа, лтурист нуца, аамҭа лхьынҵан, иахьынӡа узыԥшу агәаҿыхьа, урыцны ашәаҳәа, нас иузҳәаӡом, иахьынӡа узыԥшу ицәгьоу аӡӷабцәа, лтурист нуца, аамҭа лхьынҵан, иахьынӡа узыԥшу агәаҿыхьа, урыцны ашәаҳәа, нас иузҳәаӡом. Исшәарц, исҭаху рацәоуп. Аха бара бмыжьмыса роуп ԥхыӡла избогьы ба боуп. Аха даҽа аӡәы дызгар роуп. Иахьынӡа узыԥшу ицәгьоу аӡӷабцәа, лтурист нуца, аамҭа лхьынҵан, иахьынӡа узыԥшу агәаҿыхьа, урыцны ашәаҳәа, нас иузҳәаӡом, иахьынӡа узыԥшу ицәгьоу аӡӷабцәа, лтурист нуца, аамҭа лхьынҵан, иахьынӡа узыԥшу агәаҿыхьа, урыцны ашәаҳәа, нас иузҳәаӡом. Нарҭаа ирызку ажәабжьқәа. Кәын иашҭа. Нарҭ Кәын дхаҵа бзиан, дшәарыцаҩын. Нарҭаа аишьцәа Кәын дуаҩымшын дҳалоуп ҳәа дрыԥхьаӡон. Избан акәзар, урҭ рырахә-рышәахә иара иакәын еиҳарак знапы ианыз. Рырахәгьы бзиа иҿион. Нарҭаа ԥстәыс ирымамыз егьыҟамызт, ауахьад рыман ҵҩа змамыз, ажәқәа, ацәқәа, аказын ирыцҳан иҟамызт. Аха урҭ ирымаз аԥстәқәа зегь реиҳа ауаса акәын изыҿлымҳаз, избан акәзар, ауаса акәац адагьы аласа ирықәҵуаз акәын амаҭәа злырхран иҟаз. Иара убри аласагьы ус зегьы ирызхартә еиԥш ауаа ирымамызт. Убри иахҟьаны уасасан ауасақәа рацәаны измоу ирықәланы ирцәыргалон, уи иахҟьаны наҟ-ааҟ ауаа рацәаны иқәибахлон. Нарҭ Кәын Нарҭаа руаса хыла инапы ианын. Нарҭаа руаса ӡынгьы-ԥхынгьы ашьха иҟан, закәытә ӡынраз ма руасақәа зеиԥшраз уара идыр. Зны, Нарҭаа руасақәа анырс ашьҭахь ирықәҵаз аласа зегьы ааилаҳәаны, Кәын иҟәаҟәа илықәҵаны, агаҟа ддәықәлеит, иганы ран Саҭанеи Гәашьа илиҭаразы. Нарҭаа руаса рацәа ирықәҵаз злашьҭихыз уара идыр. Даауан уи аккиҳәа ашәа ҳәо, баша хьаҭрак иазқәнызшәа. Дшааиуаз шҭа ҭбаак даақәлеит. Егьи ари ашҭа ҭбаа аҿы адауцәа амҩа кны итәазаап. Кәын дышьны иласа дара иргарц азы. Кәын ашҭа агәҭаны дааиуан еиԥш адауцәа икәшан иаагылт, аҿыв-сывҳәа рыхҿақәа рҿынадырхеит. Кәын иҟалаз иаразнак еиликааит, аха иҟаиҵахуаз, адауцәа зегь ашҭа иакәшаны итәан, иара ашҭа агәҭа иахьеизыҟараз дықәгылан. Кәын ас ишыцәгьараз аниба, иҟәаҟәа иқәыз аласа лкажьны агәҭа ааимырттааны длалатәеит. Аласа анс ижәпаны ианыҟоу ахҿа залымҟьозаарын. Ус аласа далатәаны драбашьуа иҿааихеит. Урҭ еибашьуан бжьаха-бжьымш. Кәын ихҿақәа анынҵәа, адауцәа иаарышьҭуаз аласа иалаханы драбашьуа иҿааихан, абжьымш ашамҭаз адауцәа рышәажь зҳәо уаҩ дыҟамкәа ишьны даарылгеит. Саҭанеи Гәашьа дахьтәаз Кәын уадаҩрак дшақәшәаз нашанала лдырит. Лыҷкәынцәа адырра рылҭеит абри адгьыл аҿы Кәын адауцәа дышрылашәаз ацхыраара шиҭаху. Нарҭаа зымцар ҳәа ушәозу, абӷьы аҳәаҽа еибыҭаны амҩа иқәлеит. Дук мырҵыкәа иашҭа ҭбаа ду иаақәлеит, аха усҟан Кәына адауцәа дрылгахьан. Ари збаз ажәлар иџьаршьеит, илакәыршьеит. Кәына рнапы дықәыргыланы дышьҭырхит, ҭынч мҩа рызымҭоз адауцәа ахьынирҵәаз азы. Абри еиԥш Кәына ахаҵара ахьыҟаиҵаз азы, иара убри ахаҵара ахьыҟаиҵаз ашҭагьы Кәын иашҭа ахьӡырҵеит, иара уажәыгь уи ашҭа Кәын иашҭа ахьӡуп. Амреи амзеи, аеҵәақәеи, еибаргәырӷьо ашәа цырҳәоит ари ашәа. Еицаҳәоит ҳара. Амш ҿыц ааиуеит, амра гылоит, аҵх анааиуа, амза чаӡам. Ари ажәа ҳагоит хара. Пара-па-па-пара-па-па-пара. Пара-па-па-пара-па-па-пара. Пара-па-па-па-пара-пам-пам. Пам-пара. Пара-па-па-па. Пара-пам. Амреи амзеи, аеҵәақәеи, еибаргәырӷьо ашәа цырҳәоит ари ажәа. Еицаҳәоит ҳара. Амш ҿыц ааиуеит, амра гылоит, аҵх анааиуа, амза чаӡам. Ари ажәа ҳагоит хара. Пара-па-па-пара-па-па-пара. Пара-па-па-пара-па-па-пара. Пара-па-па-па-пара-пам-пам. Пам-пара. Пара-па-па-па. Амреи амзеи, аеҵәақәеи, еибаргәырӷьо ашәа цырҳәоит. Владимир Ахиба, ажәеинраалақәа. Саԥсуароуп. Саԥсуароуп сара сымшын иаҵоу мцасы, саԥсуароуп сышьха дуӡӡақәа рдац, саԥсуароуп сыжәҩан ҭбаа исхоу бласы, саԥсуароуп сыдгьыл гәырӷьахә ду ашьац, саԥсуароуп сымра ҭамшәо иҟазҵаз, саԥсуароуп сааԥын, сыблақәа, схы, саԥсуароуп сымцахә мыцәо иҟазҵаз, саԥсуароуп ихәыҵакакәа ицызҵәахы, саԥсуара амца иҽҳәасуан шьоукы, саԥсуара амцаҿ иблыз рацәоуп, саԥсуара сымч исҿаҷҷоит сразҟы, саԥсуара сымца ахьсымоу сынцәоуп. Мраҭашәарахь ар наскьалгон санду. Дцон амҩаду ала аԥхӡы ашылхьыҵәҵәа, акаҵкәыр азнаҵәҟьа уи даҵанаҵәа, аџьармыкьа ашҟа игатәын иҭитәын, иҳагыз маҷмызт аџьыка сапан. Ашәаҳәа агәырқьҳәа иаалԥылеит ус ҳар, мраҭашәара шыҟоу идәықәлаз абар. Мраҭашәара аԥырқьҳәа амцаԥшь акын, уи амцаԥшь ырцәатәын, аӷа дыцҟьатәын. Ашырҳәа даҵыҵит санду лкацгәыр, алаҩеилас иаламӡыша илныҳәеит акыр, дрыкәшо дрызӡатә уа ишырымуаз зынӡа, илывслак ҵәахаҳак изҭалҵон дихьӡа. Олчыт ҿыц илалҳәомызт лԥарақәа рҳәны, сапында џьыка дыдхынҳәызаргьы аҽны, мраҭашәарахь дангылан уи амҩаду, мраҭашәарахь ар ду наскьалгон санду. Аныҳәаҿа. Адгьыл иагымхааит амра ашәахәа, адәеиужьқәа зегь наӡаӡа иқәҵаз, ажәҩан аблақәа лашәымхо зынӡас, уа уарбақәа халоз икахәхәа, абнақәа ршәыга есымша ииаҵәаз, аҵлақәа уаҳа иҟамларц азы еилҩа, рымахәқәа ирықәтәоу хкыла аԥса, рҵәыуабыжьқәа маҷӡан рашәа рацәаз, аԥсабара гәырӷьахәқәа еснагь иԥшӡаз, аӡиасқәа жәылааит, ирысҭома вба, амшынгьы иаршәлааит идуу ацәқәырԥа, изысуа аԥаҩқәа ҳарцәымшәо иӷәӷәаз. Адунеи сара сзыҳәа иҭшәоуп, акыр-кырҳәа сымра ччаӡом, иҳәҳәаны исыжәлоз аԥшоуп, аԥааимбарцәа сԥырҵу срыхьчаӡом, абас дунеи акалашәа ишоуп, ауаҩ-имада ҳәа сҵәыуа сышшуам, са сзыҳәан аԥсҭазаара шоуп, аха ақәԥара ахьынӡаҟоу сшәом, снеилап, ус снеилап сыҿҟьа, сыцәарым сыблақәа шьых. Снеилап, ус снеилап ԥхьаҟа, исықәыӷәӷәаз ажәҩангьы шьҭых. Анцәа уакәзар, дад, сара сызшаз, санушах исыҭ сықәнага, дызусҭаз дунеи лашаз, даԥсыуоуп, ԥсыуа хаҵоуп дырҳәа. Хәбеиҵхан ақалақь аҿы саанхарц исҭахуп абџьы. Избанзар, сыхабгоит, аҟәара ҳаицны ҳамалоит. Амшын иахьеикәаҵоу сара схараӡам, исхараӡам сара. Еснагь быгхазгоит, аха быҟаӡам, сарҿы быҟаӡам бара. Амшын санахәаԥшуа, ба бысгәалашәоит, иԥшӡоуп амшын еиқәа. Амрагьы сықәыӷәӷәоит, аха схала сцоит, аҟәара сагоит. Ақалақь сықәыԥсазхазы, санхом уаҟа ба бҿы. Уеизгьы сыхабгоит, аҟәара ҳаицны ҳамалоит. Амшын иахьеикәаҵоу сара схараӡам, исхараӡам сара. Еснагь быгхазгоит, аха быҟаӡам, сарҿы быҟаӡам бара. Амшын санахәаԥшуа, ба бысгәалашәоит, иԥшӡоуп амшын еиқәа. Амрагьы сықәыӷәӷәоит, аха схала сцоит, аҟәара сагоит. Амшын иахьеикәаҵоу сара схараӡам, исхараӡам сара. Еснагь быгхазгоит, аха быҟаӡам, сарҿы быҟаӡам бара. Ҳаицәажәап аԥсышәала. 11 გაკვეთილი. 11-тәи аурок. საზეპირო ფრაზები. Аԥхьара. კითხვა. Сара саԥхьоит. მე ვკითხულობ. Иара ашәҟәы даԥхьоит. ის, კაცი, წიგნს კითხულობს. Наала уажәы агазеҭ даԥхьоит. ნაალა ახლა გაზეთს კითხულობს. Лара уажәы ашәҟәы бзиа даԥхьоит. ის, ქალი, ახლა კარგ წიგნს კითხულობს. მოусმინეთ და გაიმეორეთ ახალი სიტყვები. Амш, амра, ԥхоит, аԥсабара ҿыхеит, аус иуеит, аҭаацәара еизеит, бзиа избоит. დღე. Амш. Иахьа амш бзиоуп. Амра ԥхоит. Аԥсабара ҿыхеит. Сара даараӡа бзиа избоит ааԥынра. Ахәыҷқәа адәахьы ихәмаруеит. Сан аҩны дыҟоуп. Саб аус иуеит. Сҩызеи сареи ашкол ахь ҳцеит. Хәылбыҽхан аҭаацәара зегьы аҩны еизеит. ლექსიკონი. Ажәар. Абзиабара. სიყვარული. Аԥсабара. ბუნება. Аусура. სამსახური, მუშაობა. Аизара. კრება, შეკრება. Ааԥынра. გაზაფხული. Аҿыхара. გაღვიძება. Акәашара. ცეკვა. Аҳәара. თქმა. Аҳәара. თხოვნა. Ахәмарра. თამაში. Даара. ძალიან. Ацәажәара. საუბარი. Иҟалозар? თუ შეიძლება. Аилкаара. გარკვევა, გაგება. Аиԥшра. მსგავსება. Асра. ქროლა, ბერვა, დარტყმა. Аԥха. თბილი. Ахьшәашәа. ცივი. Аԥхьара. კითხვა. Аҭара. მიცემა. Аҭыԥ. ადგილი. Аԥхьа. წინ. Ицәоу ацаныррақәа сара сыргеит, стәыла хәыҷы сыла аԥхьа еихабгеит, схәыцрақәа сышрылаз амшгьы илашӡеит. Иҟасҵаша зымдыруа џьгыла сынхеит, сыла нхыстан алашьцара шаҵа збеит. Ашьа сан са стәала слахьынҵа сгәырҩеит, адунеи зегьы ақәа иаҭахеит, стәыла хәыҷы сзымхьчеит, уи ибаӡеит. Ихамҩа ҳа ҳагоит, аха иаба ҳа ҳцақәеит, ҳахьцо ҳаздыруам ҳала. Амҩа шеиқәу амшқәа цоит иниҵашқәа, ихамҩа иқәуп ҳара ҳхәылрақәа. Иа зеиԥшу аӡәгьы издыруам лабҿаба, ихамҩа уаанӡа иҟан лашьҭаӡа. Ҳаццакуеит ԥхьаҟа, ҳагоит агәрагара, уа ҳахьнеиуа зегьы иҟоуп лашаӡа. Уск иҟоуҵаргьы знык аҭымхаргьы, аламыс улазароуп, апату умазароуп. Доушьҭнак акгьы харам, иҟаиҵогьы издыруам. Амҩақәа баша дрықәуп, дахьцалак уақәак иқәуп. Амлакра уи дыхнахоит, акибар ишҟа дахоит. Сыхәада чхала дықәхеит, насыԥгьы змам аӡә иакәхеит. Иуаса драқәԥоит, абахҭа дҭаркуеит, акахәԥшьа дреисуеит, аҳазыр деиԥшхеит. Ихамҩа ҳа ҳагоит, аха иаба ҳа ҳцақәеит, ҳахьцо ҳаздыруам ҳала. Амҩа шеиқәу амшқәа цоит иниҵашқәа, ихамҩа иқәуп ҳара. аиҳабы, ихамҩа уаанӡа иҟалап шьҭаӡа, ҳаццакуеит ԥхьаҟа, ҳагоит агәрагара, уа ҳахьнеиуа зегьы иҟоуп лашаӡа. Иааиуа дифдыруама, вагонқәа иқәума, жаргонла дцәажәаӡом, иауҳәо еиликааӡом, ииаслак дреихслоит, ашьынка деиԥшхоит, уора, иубама, ииҳәаз уаҳама, вагон ахь дхалома, купе ахь дҭалома, иахьазы ԥсыхәа сымам, зырҭынча акгьы ыҟам, ҳазҭоу вагон аҿы гәхашҭрак соуратәы, дубеишь исыркәымпылт, аамҭа исхызгеит, аӡӷабцәа амҩаҿы, аҷкәынцәа абахҭаҿы, аӷарцәа имлашәуеит, чеченцәа еибашьуеит, ахәыцха сымаӡам, адәыӷба гылаӡам, адәыӷба ишьԥраауеит, адәыӷба ишьԥраауеит! Ихамҩа ҳа ҳагоит, аха иада ҳаццакуеит, ҳакцо ҳаздыруам ҳала. Амҩа шеиқәу амшқәа цоит иниҵашкәа, ихамҩа иқәуп ҳара ҳхәылрақәа. Иазеиԥшу аӡәгьы издыруам лабҿаба, ихамҩа уаанӡа иҟалап шьҭаӡа, ҳаццакуеит ԥхьаҟа, ҳагоит агәрагара, уа ҳахьнеиуа зегьы иҟоуп лашаӡа. Ихамҩа ҳа ҳагоит, аха иада ҳаццакуеит, ҳакцо ҳаздыруам ҳала. Амҩа шеиқәу амшқәа цоит иниҵашкәа, ихамҩа иқәуп ҳара ҳхәылрақәа. Иазеиԥшу аӡәгьы издыруам лабҿаба, ихамҩа уаанӡа иҟалап шьҭаӡа, ҳаццакуеит ԥхьаҟа, ҳагоит агәрагара, уа ҳахьнеиуа зегьы иҟоуп лашаӡа. Сыламхыстын алашьцара сшаҵызбеит, ашьаца са стәала слахьынҵа сгәырҩеит, адунеи зегьы ақәа иаҭахеит, стәыла хәыҷы сзымхьчеит, уи ибаӡеит, ибаӡеит.